Mama, how market now? Oh, I give my follow mama talk now, so that I know say yes, the market don start like this. Yeah, but yeah, make that's all the matter on Wazobia. Na so. The question wey I wan give now be say na how market today inside Warri? Market is very, very fine for inside Igbudu market. You sure? Yes o. Market dey fine. Yes o. But I see as everybody how their eye dey shook. Everybody eye dey shook 'cause money no dey. Money no dey. No. Where money come go na? Money travel. No, Buhari own money o. Who tell you say na Buhari own the money? Money no dey. Why be say everything wey dey happen for this country na Buhari? Person go mess, go say Buhari. Anything go mess, go Buhari. He laugh, laugh, he laugh sotey thing hook you say, "Hey, Buhari, wetin? Ah, ah, wetin?" White beard, so dem say na Buhari. The time wey never come, because e no hard like this for us. Who tell you say hard? Come say hard. Come see soft die. No, no, say Buhari bring dust a bit. Okay, how rice before? How much for rice before? Garri. Garri, garri na 200, 300 naira before, but now na garri don go 800, 700. Me say one cocoa. One basket. One basket. Yes, so 700, 800 now. You don see, I see that basket o, where that basket dey use for? Basket. No, this one na paint cup na. Na paint cup dem dey use before. No, e get one basket dem use before. Na the paint cup na dem dey use now. Yes, so na be basket. So basket don reign go. E don reign, e don reign go. Na this one dem dey use now. This one dey reign now. Yes, so. Na wow. What of oil? Oil, one bottle of oil na 800. 800. Yes, so. We never see that kind one for the life before. 800. 800 for one bottle now. Na, you see? We no know, na so we see am. Oh, but I want to hear mama. Mama say, "Kpeke there." Kpeke for there. Kpeke. Kpeke. Kpeke for there. They say their father. Their father well well. Kpeke there, still on the matter. You say wetin? I hear, I hear, I hear, I hear wetin? Say na wetin? Their dad. My guy, your own no sweet o. No, no, no. Your father. Their dad. Your dad. Go do am sexy, your dad. Sexy. All right, still on the matter. Mama, good afternoon. How you dey now? Very cool. Mama dey say dey chop. Mama dey chop. Dey. Oh boy, how far you? Very cool, very cool. You sure? How much dey sell starch now? This one don there. You don there now? Yes. Before compared to now, abi? Yes, na 50 now, I don go 200. This one na 200 now. 200. For one like this. Yes. Jesus. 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 I'm eating o, you are videoing me o. Ah, I'm videoing. I know. Confirm am, give me high five. Confirm. I tell you, still on the matter on Wazobia TV, how market for inside Igbudu market for Warri. Na be the question I dey throw. So everything, everything do wetin? Everything cast. Wait first, wait first. I like hear that language. Come now. All right, Kpeke there. How far, how you dey now? I dey fine o. Mama Sassy large. Abeg o. And you talk say Buhari dey worry person. Ah, no be small thing o. So the more the Buhari, the more e dey large dey go. Na so I go dey big dey go. Yeah, no, no, e dey large. I no dey feel am at all. All right, how market now? Na market we dey na. Wetin you come buy? I come buy things wey we wan chop. But everything too dear na, e too cost. Like wetin you come buy before? I come buy starch now. Starch, eh? Okay, when dem sell 200. Yes. Yeah. Okay, which other thing come buy apart from starch? Meat, fish. All those things dey cost now. Ah, well well o. Sure. Ah, we no even fit chop. Na by force to chop meat? No, meat. Wetin dem wan come chop? This one don know yourself. You don drink or no know yourself. You don craze. You don drink, no know yourself. How far, how far? Wetin you come buy for market? Dem dey buy, people come look, money dey, we don eat. My boy, some dey thief, some dey look. Some dey thief, some dey look. Look, look, Oshodi. Oh, but when I dey, as I dey waka, when I dey look am well o. Oh, but all this one na wetin? Full December, another pack am here. Na your shade be this. Yeah, my shade, I dey hustle, I dey corner road. We get governor, we get president. Koko, who be our governor sef? I don forget. No, no, na you. I dey feel say na you sef. I dey even dey feel say na you. You no know yourself. No governor for this state, abi? No, no worry, no worry. If you dey any state, governor no dey. Maybe the governor dey sleep for now, but later they go wake up. How e dey be for Ibori Matter? Oh, but how e be now? I like how Eugene die. That man try for my Eugene. That guy dey get money. My lowest share na 10 naira now. Yeah, that time o. Help me beg Okowa with that other one. Make dem comot. Make dem put people. Which other one? Oh, dem fit put me. Oh, dem put you, abi? No, know whether Okowa dey rehearse. Who be Okowa? I don't know. Indeed. Omo boy, if everything dey with you, sir, you go gash come do this matter. Bad for you. You use slippers, everything. See your boy. Oh boy. Warri. Another. Okay. Who wan drink pure water? Wait o, where I keep that my change? No. Na there, na there. Na there be there. No, I go give me 10 naira now. Give me that 5 8. All right, oya, oya. Who dey collect pure water? Give am more 10, give am more 10. Oya, make I give am more 10, abi? Oya, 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 collect the pure water. Who dey collect that pure water? Gbeke now, oya, give am, give am, give am, give am. I no say no be big thing. No be pure water be the thing, no be pure water. Water for APC na PDP share the money. Share the money. Na straight people wey dey there. You say wetin? To train locust now na 10,000. To train wetin? I come go buy weave-on, and na be say I go do ashawo. Go tell them. You go even see who go buy you. Warri. Ah, like say na you go come close my show, I dey come. Gbeke, you dey here, abi? Gbeke, that's not matter. When you come, come look for change. How many of you calculate your money? Gbeke, that's still on the matter. Bros, how far now? How market now? Wetin you dey sell here? No. See my van. Eh? See my person wey dey. Eh? See my shop there. Eh? See my shop. See the madam wey get shop. You dey ask me wetin I dey do. Confirm. How far are you? Correct o, wetin happen? How market today? Market dey. Wetin you don sell? How you dey sell your meat then? The meat, 1 pound weight now for slaughter na 600 o. 600. We wan die o. Make una tell the government, make dem open that border, make the things dey flow, dey come. Make the nama dey come. Sure, we no understand wetin dey happen for the Warri sef. But you know whether the nama dem no dey gree wan come out again. Why the nama na inside hole e dey wey no come outside? Nama no wan come out again. How you say so? When I see the kind knife wey dem take dey face dem, nama don wise o. Nama never wise, we wise. Dem don wise die. Na we dey kill am. Before, when you dey hear goat dey cry, meh, hey, you no know say dey cry well. But now if goat dey cry, you go dey hala, "Help, help, help." Dem dey hala, "Help." Dem dey hala, "Help." You don hear Melu before? When you hear Melu shout last? We even hear am this morning sef. You no fit hear Melu shout. I dey tell you say we hear, no be me go kill the cock o. Hey, when you wan kill somebody, when you wan kill person, different from the way you dey shout na, no be so? Even me sef, na nama dey sell, I no see buy. Kaka. Your own na do dem do this one. See am. Like say nama dey inside hole, na make she no fit bring it. Like me, Warri. That governor, eh? We no even know say na governor sef. Na ordinary woman be like us. But then na president, I no know. I tell una say the guy dey sleep, dey snore. So you never see wake now? Yes, no, I never. But you know say mama of rice na. Character na which station we dey see ourselves? Wait, if you watch me live now, we dey for Wazobia TV. Wazobia TV. Watch us on DSTV 25. Oh, shey, feel it. All right, so the matter on Wazobia TV. I dey inside Warri, our market for inside Igbudu Market. Na be this one. Warri City, I tell you, one of the place. Na here I take come up. Na here I take born me. Na here I take grow. You know, forget say I go Lagos come, that kind thing. But make I carry this program enter Warri. Look at side dey. Warri no dey carry last. Abi no be so? Na so e be. That one. All right, now the next question is, hey, shop no go. If you find out well, this guy fit not be Warri guy o. Maybe na Igbo boy dey hustle for this ground o. Na full Warri. You na full Warri. Na Ijoma. You be Ijoma. I wan speak Ijaw for you. Na me no sabi Ijaw. Rice. How much for rice now? I hear say mama of rice die. I don't know which day they wan bury am. Mama of rice. Which village you come from? I no come know. Na you dey give us information now. Now I come dey tell you now. Nigeria info now. I hear say die for Abuja. Which day they wan bury am? This woman go like gossip well well o. No, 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 na say dey chop now. Na dey pay rent. E be like say na face man face you dey stay. Now you tell yourself. Ah, face man face. Na zinc house o. As you dey think, dem dey help you dey think o. Now you tell no. All right, still on the matter on Wazobia TV. My name remain MC Shaggy. Gbeke there. All right, you say wetin? You say wetin dey happen? Mama, how far? E no far. You dey play olden days, eh? Ah, no go play time. Ah, na wa, na rubber dem take tie am so. No say. Oh boy. Na Buhari regime, na lie, na so na the Nnamdi Azikiwe regime, eh. I know say na Igbo woman I hear for body na. And e go be Jalapis woman. Hey, Father Lord, I don't want to be Jalapis. All right, for the watch me live on Wazobia TV. I believe say we don take enough time now. How market na me dey today so? Guy, how far now? Okay, no be you dey sell am, but na you dey push am. Correct. Na push you dey push am, abi? All right, make I go here. My sister, how far na? How you dey now? Eh? How market, mama? Fine. How market? Fine. This, e dey cheap, abi cost now? E cheap. E cheap. Cost. E no cheap. Pack the woman load o, you don throw am o. How far na, madam? How market? Ah, the market though. How things na, e dey cost, abi cheap? Over cost sef. Over cost. You sure say over cost? I don turn around the market reach how many times today? I go price for here, price one thing for different place. For different place. Different place. You wan make sure say whether e reduce, e reduce na by 10 naira. Yes, so, but I no dey even dey see sef. You no dey see am? No. The more you dey price, the more e dey increase. E dey increase. And the funniest, you go dey lose your energy. I don even tire well well. You don tire, don tire, abeg, just collect for one, make you dey go. Na so dey fashion dey go anyhow wey dey. Whether I complain for now till tomorrow, somebody that rule for 4 years, you must complete am. So nobody should complain. Just manage am the way e dey go. God go help us. Make you dey. Yeah, the mama dey call. Mama, how far na? Stand up, stand up. This Abeg, hungry dey beat me. Hungry dey beat you. How hungry dey beat you and you dey chop cow there? Buhari no, e tight everywhere. We no dey see money dey buy something dey chop. E tight everywhere. This pomo, before, if I sell am again, because I go now go carry am come. Only transport don chop all the thing. Talk better word now. Mama, all this when you go carry am for north, Fulani herdsmen no see you. Dem no, nobody see me o. Dem no see you. No. Hey, yeah, all the transport, wetin dey, motor wey dem dey hire 300,000, now na 500,000. 500,000. Because of Buhari. Because of Buhari. What do you want make Buhari do now? Why you want Buhari do now? Na Buhari make bring everything down. Make bring everything down. And make people know that. See, yesterday they say one woman fall because of hunger, he die. Another day, people just dey carry, dey die like fly because of hunger. They die like fly. Yes. Na true, if you are alive. For any village, one woman no see money cook rice sef. As this morning she don die. Say na only hungry. Men dey run leave their wife because of money wey dem no dey see dey give their wife. But some dey convert from Muslim to Christian to Muslim. Na true, abi? Na true, ma, I'm telling you. Basket of garri na is 800 naira. If you get three children for house, you go come buy basket of garri, 800 today. Tomorrow you go come buy tomorrow. The next day you go come, where the money? And the money, no be money dey flow wey dem dey take dey buy am. Ordinary tomatoes cup of melon. It's 200. 200. Gold price na im dey there. Oh yeah. What is that? What is that? Bottle of oil. Bottle of oil is 1,000. How they go take see children? Eh? Bag of How they want take feed? 25. Me, eh? Before na full cow I dey carry. Ask for here, but now see wetin. Now na only the head you carry. Only the head sef, na 40,000 na I buy. You know whether the other body run leave you? Dem no run. Dem too there, na I run leave dem. Na me run leave dem. Na me run leave dem. Say I no worry. If you buy plenty, na before if we buy plenty, we go get plenty. But now, na if you buy plenty, you go short. Your short go plenty. So I just dey. Back at that, solo the matter. Oh, as you dey talk so, I lean. You don lean o. I lean, na hungry na im make me o. Hungry, hungry. Na only hungry. You see this woman, na like this she be before. I be like this. Since when the Buhari enter, na I be like this. So as you dey go, go meet Buhari o. Na me dey go meet am. I dey say you dey go so. Dem go watch am for TV. Everything wey we dey do for here so, dem go show am for TV. I no dey do am like this. Straight as we dey talk am so, na so dem dey show am. Everything come down. Everything come down. Everything, make the Bori come back again. Bori did the go. Bori no be president now. No be president, but vice president. Make he come lead us again for this country. We need Bori back. We want to make Bori come back. Bori na im make us when Bori come, na I know say that they count one. Quick, guys, for dey watch me live for Wazobia TV. My name remain MC Shaggy. How market inside Igbudu Market for Warri. Quick there, why I say, oh shit, feel it. Na like this I take wrap am up now. If I say make I continue, I need to take like two other three episodes concerning this how market inside Warri Market. Quick there.